Chomorigeria Getembe television ekira ogenderete koba ime yomorobere bwetwani ya Getembe ende buna konye na komanyiri abageni evaitu birit koria rero baikire aiga ase studio korwa ase school ya Keroka Technical Training Institute erio tuchikonyara gusanga mange igoro ya buna gose aborokiwa bari bakorera matemu gose abasae bakwegwa obosemia igoro yemeremo gose chikozi chiri bagochia gukora ekiro obasoire ase chiskuru unabona chi college na boiko chi university abageni baito besko no baraiga emambi abono ande singo kuborio sangana into ase chinsemo chiri cha Facebook buna Getembe FM chinsemo chiri cha YouTube Getembe TV na boiko namba yetu yesimine yo ase screen 0726 44 7367 igo gendete koba ime yomoroberio oyo igabwetwani hande ngokoboria sanganete ase inchira ere yabene kigima ase inchira yobwasioku ere tunyare gosemani naki abana baranyare kwegwa chisemi chibwenerete nabo igo chisemi chirachikoba konya ase amatuko abosio onye tikonya komanya Keroka Technical Training Institute rero no chikomanya mange nabo igo nyekobwate umwana orachie goswa ase skuru yo no nyore information gose amangana isaine kubwatikana neskuru yo asinchira yabene kigima nabo kwane wenso wakire karibu sana ime ye studio ritukeiga na inde no mogoko ngone kubarora ya rero tuguchaka mogoteba kiromonto eritere aye mogotumie kamera ye kiromonto eritere aye nabo igo ne department yeri agokora gose eri bagaliri abwate ase school yo togo chaka na madam banyo mwancho morigereria tayawo na boigo ningi okora ase school yo kaya Getembe TV abaligereri nabakwani mbiyo muri mwensi ilieta ingoro kudama cream kerubo waro ende HOD ya fashion design and cosmetology. Asante. Biamona sana, karibu sana. Mangana design and cosmetology toguska obosio irietari yago na boigo ninki ogokora. Asante muraria soko ngaribaga abaligerete na bategerete Getembe TV marieta ningoro Evans Omeru ngendo mwalimu Keroka Technical Department ya Business and wetanigo igonde motrendelia sensemo ya obosemi asichikosi abana babo chokora Keroka Technical Training Institute. Karibu sana. Mwebona sana togoska omagigaria Mr. Rita na wengine okora. Biamona sana asili bageri ponsi abatoroche asili buda asili TV ya Getembe TV na rotegerete pianire bagaso kwa kwaninga wakire buya enjoy ogwana nkefa nyakinyanya mugaka registrar asili school ya Keroka Technical Training Institute na no mwalimu onde na ende ase department ya ICT. Biamona sana karibu ime studio uskabasha na waigo Getembe TV wakiro bia njasa Maria Tangolo kwa Oreko Daniel, Head of Department Building and Civil Engineering ase school ya ufundi Keroka Technical Training Institute. Biamona sana ya mama asili baga atoro tegari tamana matu to appointed wakire bia asili tangoro kusama ni school posire HOD Business Department ase school ya Keroka Technical Training Institute. Thank you. Karibu sana ime studio bono kiromonto na wateri bagari ae ase school yo iri connecting amasomo agenderere na boigabeire century kirano kigima tuguchaka ase obwango mono tuguchaka na madam Damakline korwa ase department iri yabo inaki ekero kurigereria marange kwase erese mwancho morigere na kia department ya wampindo kiego deal na biro bisingenjo kero kenda bantu mbari ko understand mangana cosmetology. Asante sana siri bageliga chinse chiga tiangire mwancho motagere lingweresere igoro igari Keroka Technical bintu kitoko korororo na kobwa mona sendo moteneneri ase department ya neko kuna fashion design and cosmetology. Pia naende ngotenenera ndeze department yende kuna hospitality management. Ditangani kabisa erineri bagaligia senga kia yega kera matemwe karachite sasingina abana abange bakolire bakumetina kinga ibono tokoenda ngoskitora akore nkikike gokorukero Keroka Technical
nkibono bakonya korengereria ebirengere babwate ebire ebinge abanda sasinga abaibori bage chigu bagoteba bana babo bagwete lakini tiatoba moyo iga rikero katekeniko asense moto tebe bona fashion design etogosona chianga achiaina chionsi twegeria abana ase enchera y'obwororo enchera erengia tobwate machines chiro chinyinge na ase engaki eye iga bono ekero torigereretie engaki eye iga egento keranyara koba kegokonya na egasi ya amagoko ao reta abana tereta nori oyo ogwete nero gocha kero katekeniko abana bari betete buya kwasa nabo totegete basoe chikosi chia diploma ntobwate chikosi chia certificate ande ntobwate chikosi chia artisan bono iga ase enseme ya CPC ngochi yatora marieta amang'ao twate abantu bwate level 6 eyere diploma ntobwate craft eyibona ase CPC ekoruku level 5 nande ntobwate artisan ari ase CPC tokonyoroka level 4 tasingina na beko gusireli na ki level 4 ekenge ndo kieke asa abana bari bagocha level 4 onyeti gwakorete buya okanyora grade ye D-, okanyora grade ye E na boto kunyaka batoko gokonya tori monto le useless ya sensei niko togocha togokonye omanya gokora chigasi ao chia magoko omanya koros chianga koros tori chianga chitafauti na boto koros ye suti tuaros chianga chi uniform tuaros ye bitamba bie birogo tuaros chikaten tuaros ye binte binge biranya ka babiko konya sama bugima bwabo noiga elindo nyara ka bagoko genderera na sense meyende kurku cosmetology abantu abange ngo boli bare cosmetology lete eligo chiriare tu elire combination elire lieta ligale cosmetology emineti ngo somutole igoro ya dressing na kyo korosie tuki na dakyo okorosie tuki na kyo kwebanga mambia na yende kurku na beauty raso style yo kwero sibia kwa podo kwaro sibia bya kwa babuya ekero gocha bosia sabantu kwanyarokana kole buya ine kosibone gegendete gotwara chinguru mono asingenjo abukare ezi kosieti abwate nguru abantu niko bakarorire naki abo yaya nabantu bakwenda kominda chituki gabo nyoye nekero bone gato kunyara ko bato kurigereri ase nsemo yeto ya nek ti anyete nguru mono kosiete manyekaneti ekosie bone gana liye imukereire igoro abantu abange etekeira abantu abange nabone ngaki iga kera bali mu balikwa abantu nigo babora baje kurigera basomete kosi eyu abantu babolete bakore kosi eyu igoto kwerikare chi abana abange baso ase kosi ya hairdressing and beauty therapy nere yikorwa sirite ligare cosmetology elinde banyara bagwe konya tali bunda karo mwana ote gochororo na yayo ino yo gwete yo gochunya okore bintu bya korochi tuki gabu omwana ya gocha asinge nchiyo ko obugima bwaye abakonye engakiye yiga egasyo gokora ne ya magoko agonere nyara ko bakego konya ande twache department nere rina kwanere korukuno hospitality etokonyoroka na ntobwate food and beverages ande tokatwara catering and accommodation egabuna sese moyo koros chindagera wao abantu mpaka neiri bagokora chigasi chioteri ao abantu noche nekerore moke kwande sabari otegete kwande oragere ngogokorosirie ndagere ngiya onyeto gochonyoreta moreta abana bakore kosi yeiga elinde bakonyeke rero sikuise ka to gutwara matanga chinse amao okonyora abantu botete na kinga itokurusia abantu abaya bamaite korosie ndagera batorosiria abageni ndagera eyo gochororo tokwegeri orosie ndagera buya orosie ndagera onyori enchera yoko inyorera mapata ao ase encherere raisi tigara gasi sasingiro mondo kwenda kosiende kota bone university waje toka ewe kosi ego gogocha ga kwarigie gasi yakobora wachande kasa magokago nerie gasi kerororo no gokore skuru ga kwaso tara kore skuru na bo kwasa konya kweso yase ebiasara wao kwanyara kabo konyora gokwenda attachment abo kwa hoteli ende ya gwanja ya korangeri ninjo kore gasi yeiga elinde kosi nyara kaba ko nyara kaba ko konya so asenga kiyega gento twacha igase tole simole no koeni kare chi abana omoibori tata bo mwana ona yagweta ayaikara stage kobosa timbwa cha 5 moira chano edi ni tekinegendrete ninjo ase school eli akaroka tekeniko monyara kaba mo kwanyorera ege kosi eno ya magoko inyara kaba ke koba konya asobogima bole bosio asante sana omwanjito motagaradi na ndwe baeresera yanda mange yes madam Damakline kwa tebringa abantu mbaba sokorigererio kogende university rioka lakini kore nitari gukani abana nga mbaso ase university ekero korigereria abantu abange bakwira na kero kende course go se department yote nerete nga ekero bakorire chibesa go se income teriko ba
buna abantu bande bakugani bakoranga chibesa chikonyora rugusi bitokie biko banse ngiora kwanere yaya nabaibori baito bataratwara ubumanyi boisaine ase ntorakana na bana mbaende university lakini nabora aende university waire kosi etagokonya so ugima bwao sasingire nyoneka tukurigeria omwana okonyora kubetereria omwana gende kosi getaye muno moibori igwetera nerera agokonye lakini omwana oyo igakorunsa so ugima bwaye buna kinete na aroche na injesa gukora gento gete na kikiranyara kobake gongonya tigo omwana aichorere kosi atagete na ase gotaba igoro ya income kosi nchiyo chire chingiya chirakwae chibesa chinyinge osekorigeria abantu abange bachiete igoro mono nande banyarire bakogenderera kabisa na abantu bakote chikosi chia magoko kogweta para gaiga egari yawe yagusadekeire para mayara simoso kichibesa bwe mechanic chibesa akorosirie gari yawe zetaikayemo bona ega bana chanuali yega uniform oyi mogeto goseka ngai gukurusia uniform ebesa okunyerusio koreki oye nande tokunyonia sirigo dirire igoro mono koreta chibesa so bwango nande keroro mongaine go saving biga ebesa iri okonyanyora so bwango nande kwagenderera ase ncherere bwango ase chikosi chibwate chibesa bona iga na ase Kenya yeita siekeire ne chikosi chia magoko igeto kubaini courage inju chikosi chia magoko ekiagera chibesa chigoro nigo chire chinge nande onyogoteta kobo mutachiri bwango so kosi ya magoko enyara ko bakego konya eyende na bora ende kosi maita bantu sasingide mbare batari ku understand ituna bali mutole mbare understand tena ki kwa kutoka bo mwalimu ogosomie gente keiga eka go bo mwalimu ogosomie technical course lazima litangani ora soa technical course yeyo nya fashion design osoe air dressing osoe food technology osome course ya so bwale mono kera gwasomire kosi yeiga omanye kogenderera ochikwora kigubwari muna na kigo chikwora kereria asense meyo konyako bakogosomi abande bogete naki bona aba banyote bakaba balimu nakiakoro ko mwalimu turugocha bosaigo lazima obe gwasomire kosi technical course ritangani omaye gokora bwalimu bwe technical course eriko bwato bumanyi bole igoro mono erinde bakonyo mwana oyo iga aimokerere igoro nande kero kuri kwa technical course totaba na balimu naitu nigo kwa guchibesa chire chinyinge igoro kiagera ene lecturer to therefore yawo terinsa bona tariyo dana kinje tina chite university na bona tingo ja konyora gasiega egasi ine nchira yemo nande sa singine karoji obugate ma magari insake gwate tena tinyore tina nyoto sone C+ tichete gotwara chinguru chisaine na bogwetere nchire yega okore kosi ye diploma okole kosi ye diploma okonyore direct ringi go chi university na ndo take kokora e degree kosi ye kosi ya wakorete wonere ini yawe koroka na kere direct talibuna ko ne chakuliga gasi na igoro korobisi na sabaga nje maite na kinje bono iga egira ini yanene onye tindali kwe gasi ya serikali na bongo ligichi machine chiane njibe kasi gete njake gosonira chitenda chi uniform chi school bange chibesa nandi chinyinge mono ko si tenda bune ye school okwa guchibesa chinyinge ekiagera ligo lyo tsasa babona iga kwende school chibesa chire igoro mono monto ta yore make guche gasi atara erosio mobero ye ras moro si tukia bo mena ki tukia na kinere buyere fit ko ndra se gasi o chage ga bu cosmetology bonne addressing o chake ga bu erosi buya kabisa to ko muka ko nda ase otaragera nyone karo morali nore ga iga odanchi mune nchare ko koliga ko tabona genda ndetere cha ndagera kurote asma abantu baba barororo ba korosiri ndagera buya o maidena kingo genda hotel gete services cha ichiri chingi asenge nja abantu baro babwato gosoma obumanyi boro bonene boranyara ko baboko gokonya na kiki nangendereta kwene kale cha baibuli baito mokumoyo abana leta chikosi bakore chikosi etinde chinyako bachiko bakonya Mbia mono sana Madam Damakline toguska obusiko cha ase Mr. Evans Omeru wate baena koena na obomanyi igoro ya career services ase school na boiga mangana business. Asante mwali. Neke maine na wate bire bolieta na Evans Omeru. Ono yombe gete chibutu ibere butu ya muno mwali munde. As a department ya business and entrepreneurship ngosomya mangana accounting na nasomya mangana management egutu ya kabere yunta gete gukwanira mono sababu nto bate HOD itoga gocha gukwanira ya business egutu ya kabere ne liyo bosemi gendo office kuna office of career services nere the backbone of the college nyabere na natumire ruge yuga nyare ko nyebeka borongena nero omubongo bwe college nakiero omubongo bwe college
aiga no tokonyora abanafunzi the first time bali wate interest yo gukora course gose bali isco batamaitina ngibaganire bakore. Actually we have got a category kire ibere cy'abanafunzi mbaroro bamaite kibataite bakore in life. Yes. Na ndi mbaroro bagocha batamanyite pi umuntu agotana nasoma nganyore grade geteiga tinje twenda university. Madam weresere buronge sana otebire n'abayiburi abange including abanafunzi mbago hatima tumaini because tanyorete grade kali abantu bagukonera ki university ikere C+. Kwa mara konyoro umuntu no alisiko gabu agote abana nje bona masomo no erera gabu nje bona tindo chiese ngo chikochi apana. That is not the end of the road. Now untara yenda gochimono tegetenda wairesa boronge na nkie kitoko korasa obisielia obisielia igotoko eresa igoro course tobwate echigokorekana asikero ka Technical Training Institute. Chikosi echinire ngachire chikosi echiro chire chinyinge ochire in departments. How many are these departments? Departments inyinga chire otobwate 10 working departments. Chinse moi komi chibwate chikosi chinyinge meae. Now chinse mechi komi nchire chiechi tigango nkole in summary nchitebe eyemu lakini abamito mbache bairese gochimemonona nkikires chikosi echo esauriye chingaki. Now a department intangani otokonyoroka Agriculture and Environmental Studies amangana yoboremi ene department yenene sana na ende yairuchi ingurune serikali ya Kenya sababu amangana yoboremi ndio tegemeo ya inji yetu ya Kenya. Yani abantu bonsi pi we look at that sector because no enda gerekorwa yanyara gotragelia. Ensemo ya kabere department ya kabere ekoro kuna Applied Sciences Department. Applied Sciences Department department yenene sana. Department yeye neba section ibere mekoro science laboratory ende koro analytical chemistry. Tindiko yenda gochime mono sauliye chingaki lakini abaminto kagete mbache banyekwanira igoro gosembanye kwanira ase kwa undani. Department ya gatatu tokunyirokana Building and Civil Engineering Department. Actually this is one of the largest department in Keroka Technical. Nerebogolitia wanafunzi abange sana. And I'm happy that abantu baito you are really responding because you've realized ina abana baito twasokirisko na agende university still go ikaira nenka akole gasi okoboko. Nechi department jiro chiri chibata mangana yegasi okoboko lakini majorly I'm talking about Building and Civil Engineering. Nebwate gasi amaboko itoko chikorana ngakire entambe ekeroyo mintara erese ole HOD in that area. The department ya kane igere department ye biashara etoroka Business and Entrepreneurship Department. Nebwate section chinyinge oyo mintongo chara erese mono sections kie chichiro. The department ya gatano Electrical and Electronics Engineering. Amangana yestima, amangana wiring, amangana yechi radio, amangana how deal with electronics. Every interview CP over within the Department of Electrical and Electronics Engineering. A department yende asita otokonyoroka Hospitality and Tourism. Oyo minto Madam DeMaclean nanya erese goro ye department yeye. Actually iga combine chi department ivere. Hospitality and Tourism, ovekeraniamo na Fashion and Cosmetology. Those two departments njere suboronge na Madam DeMaclean. And I want to believe na bategerelia about motoroche at least muanyolre something out of what she has explained. Lakini anengo anda to commenta gochime mono munyale ko understand boronge. The department ya saba igekoro kuna Mechanical and Automotive Engineering. Madam nako anaigoro yegali ya ogosaleka. Kwanya oromuntu tokoroke mechanic ogokonya okurusinjera. A department nere you. Because chigotoka se department yeyu
moya onere madam wakwanera igoro a department inde kubwati ekoro kuna computing and informatics. This is another department mwarolire Kenya nga kiegenderete. Social media yabire one of the avenues through which aba Kenya abange twamanyire nanki kegenderete wapen. Ono social media inki yareta social media. It is attributed to this department kuna computing and informatics. Yani wana abantu tubangainire twamanyire ningi IT na kitogo operate computer na kitogo nyora mangana technology ayonsi igare centered within this department okora computing and informatics. Oyo mwinto the registrar I think is going to explain a lot because a department yeno I belong it. The department yende kobwati yakianda nanye kwa ne fashion and design and cosmetology. The department ya ikomi the last department yakoro kuna liberal studies. Liberal studies sana ige uskanete na magana ye community na magana social work and development. I think oyo minto business ikiracha ara chikokwana na kwa na liberal department ye kuna liberal and studies. Now uheta ni department ijina kwa ne chire ikomi chiko give what we call regular courses. Other than the regular courses and tuatwara short courses. Short courses ne course umuntago cha kurusiko abo mwanafunzi etoke no le field gali o colleagues yao tobwati sakara hayinchu ikiagara disakara ni liamana. By the way, I'm happy with our county governments because chihansire koena na chitenda chikanityo muntu gosono mu blamba chikanityo gosono mu muntu gokora wiring lakini yamana gotokana tobwati sakara. Please come to Keroka Technical just within 6 months. This sakara na bokoroki okonyora kwanyolire ogendo joini na yokole tendering like just another person onyolerwe gasi, especially chikasuni cheserikali. They need you, know what experience but you don't have a paper. Ekero a department ya gobono amangana career services at what point of nini ukukwanera boroki wabaiga bategete ko chari mirimo. Thank you Muralie Sokonga na ndelibaga liso alieneligia sana. Bono ntobwate abanafunzi chitai mbali. Imbale to wonjo kana na to abanyole bikichime batamanyetie se bara uchigochi. To ababeka amo to abate yaya. Nkyo kuligiska. Inchwango keroko some masomo ntobwate grade kelikia obwate njuna kerakyo. Tobwate type ende abanafunzi bagocha keroka bacha kuini kwaya. Yani nero musiru otebire natigana inche nyoro bosemio botigana inche nyoro boso keroke nkeke mubwate gaiga. So na bagocha bako visita actually is the first officer at Geita. Before you proceed to the customs office, obisieto nero gotanganera. Wono una ayo mwanafunzi otama itina nkiwene tokole just come there. Nabo toko kwandru. Nando mwanafunzi ondo gatatu no liyo maite kiaga nitigokora lakini tabwate bomanyi bwago chime monona egenteke ngokora ngakigo chigonkonya gosenga ige kongira guchia. So abanafunzi ndo bachi type mbali abo bonsi we welcome them and to abo gosembuli bokaneri. Nakio kwene kinga omonto yo sekere umoroki go yachire ochakiro mwako mutangani kwanyara ngeko sieri abwatete ya mosingiri nakimo kwene kinga mangana unaita gokorekana. Thank you so much. Gote matole sana. Nande we really advise abanafunzi ekere bachire ocha no muibuli. Gosocha ne guardian. Toikaransa inse, kere toikaransa inse. Toanza kugamba from the basics. Ayo mwanafunzi nkigwe torakole gosenkie kiawere sindoto chawe senga nyinge. Oga nityo nyendiri tangana agekora. Mwetembale bako open enough fata teina yaya. Mwetenje na tetoko munyakitali. Njena tete ko munginia njena tete ko bomuntu okora gose ensemu gete ensemu fulani tamo there is no problem. That is the dream you had. In fact you wago tewana a journey of 1,000 miles starts with the first step. You might think usinda wekegente but that is a very good saying. Una aliyese wansera no matter where you start from, what matters nga yogo jia. Ono mwanafunzi uno ekera achire. In fact we feel happy
because already nama itekia ta ko in life. The only problem wa tene lina ngaki iga akagete na gago nyore grade yo kwende university na kigego chikomo make yabe go seno munyakitari go sawo mu engineer. Ono into to ko mo council to amote ina good. Onyo go tete ko mu engineer. E grade kia ogwate. You either start from artisan, that is level 4, or you start from craft, that is level 5. Anyway, ntora kwanira igoro examination bodies. Ntoba exams bodies chirechi nyinge. Njiko kwa na baadaye igoro ya ego sawa mitomba kwa igoro ya chirechi. Ekere twate biri mwanafunzi yoyo. In fact, some of them come out very happy because yako realize na obe a dream yelina abwate kumbe it is achievable. Tuamona komu encourage tuamo debona a dream yao. This is the right dream. Go to class and say was an artisan and say was in craft. Kokokora craft, Njwango diploma, Kokokora diploma. There are colleges, there are universities, chigo will accommodate. Other than that, nango ganyo oira no mwalimu na ntutora walimu na wako in the Kenya School of TVET and you do it very well. You come out as a teacher, you come out as a trainer, or to join and do colleagues. Thank you. Vyema sana. Tukoenda asi register Mr. Kefa. Ningiora kwanira igoro ige department gosi igoro ige school yo aso wagare anene mona kero chakra mangana ye chikos chikoba offer dororo tatiko okwanire echiga regular ichire komi. Ningiora nyara kwanira igoro ye chikos ichi. Biamana moraria sana ndiri bageliga. Bonsi abatutegerete na baturoche ase TVET ya Getembe. Tena nimbali ganinga karibu sana ase muchandaro tubwate igore school ya Karoka Technical Training Institute. Wali kero geni batanga ase school eberete. Kaworo se mucho Karoka. Musiko kobango diroche se para ya Masimba. Ale se nyakitali ya Karoka level 4. Aso kwa gukoria kero gutira ku Karoka kwenda uchi ichuniro goro. Kapara epara nero re rough road. Ase ni posteri kenga Karoka Technical Training Institute. Kono ko trina se nyakita no kwa rali ketuno goro mumbu ase chikoroba chiro ro chiga chavuru chabu. Ase kilomita tebe kilomita emonenus. Nabo nyaro wikiri Karoka. Ake gomba tebe kwa Karoka Technical Training Institute. Karoka Technical Training Institute ya chagito mwaka 1991. Ya chagito na Edison Center. Ase abakolega ase serikali bali kuchaba public some skills. Nyuma yaye yabo ase around 2028 yabugo ekanga yakoba ekuwa bajikosi nao ekaba full fledged totebe ko Technical Training Institute. Ase ekuwa bajikosi chonse pi echiyo minta kire kwerera kuni ngandi ngandiro chikwandira so bwagale muno. Ase Karoka Technical Training Institute ndubwate chikosi ao echiyo yo minta akwanire na anda bandi bakwane from other departments ngachi chikwerezo etubwate chilegura courses na we short courses regular courses sinchiri obuja kwa cha kuno gacha kudere kunacha kugendera boke kusiyaera kuna uchoko kumwipo kwa gas na we short courses sinchiri chinge chiji nyingi chama tukamake unabona tuwate driving school tuwate computer packages tuwate samunita courses ichikwera for 6 months computer courses uwanguwa na bora okonya lakini maximum 3 months. Yes, unaona gatoto ya driving courses abeko narokora umwango baada ya kuwa na 1 month banya wakule kuroro lakini abo na 3 weeks kwa kana mno umwango those are short courses. These regular courses ito kwa the range kurwa ase kwa mkianza kabisa kile twaruka nga artisan ni course koira umwaka mubuka kwa nyoro wakure kuroro ase grade kiaye no ndio wate kwa nyoro kwanza kabisa kunyora kwa E na D minus. Geta ito munyo kia sana. Aba ipo loro ante geta musipi. Nani mano class 8 kujirancha kiroro. Nani mano class 8 na wabucha nyone kosi. Uli tikete skuru as class 8. Nani uli ta akordo utekete na class 8. Pado na wabucha Karoka kole kosi. To short courses na kwanira. Oigo oyibona kama temaso koteke CSC. Abanya orte okanyora kwanza tokanyora okanyora kwa E for example. One atotekete muno. Uyibate D minus one atotekete muno. Kaji kosi change loro. Na anda pamutemba tebya owa mtu alibante kerata. Wakuchakere umwana yakuchakere iyo uyibate E ni yakwaza kutira na yakole degree. Ime university ya takete kugenda. Ni yakutira kurase arts and course akole course yimo koyamo. Aski kwa mkeni kuna certificate course
asa ko ende semia kebir agende diploma agende agende university college degree aye anda chiko ko nyore drone eri aso kenge keria bwat so asile ero ko research ndo bwate atsan ko sona jiriko na chikiro teba iye ko rawania arafu tugende ukonyora urinyora the D plane ni D plus na magucha kore course ya certificate course iye ko era myaka ebere on the higher side certificate course osama kikundi kia lero tukukwana nga nero koba level 5 alafu onyo bwate C minus na C plane na magucha kore diploma course was level 6 na onyo bwate C plus kuchiboro na onyo baka A plane abanafunzi ngo jawali baka course ya mako na bagoja baada kole course yorro yaga nitoko chora kwae bueno weta nyabo ntubwate chi programs nyingi sana tukurani galia kola kuna tirira I guess levels tubwate ko chaka level 4 yes ko nyango mwancho muligiria nyari komanyanga levels echi gani ngichitene to sengichimeneti niko chirokire amali tatu chi level lakini niko chiko manne anene mono niko chiko kaga chiko baga aso tani una kolengana una masomo ayangana tutabuna wana level 4 muri ngwate grade kia E na D minus toba kangana level 4 kunyara kwa kulenza na obanse toma kana level 5 bali babate grade kia D plane na D plus na wakati bakole course kwa certificate course alafu lende level 6 na bwana yare kuma diploma ase kwa program yetu ate kwa ya NEC tutaga no wana CPET. Actually, we are offering CPET programs, HGR and so on. As a school, I got a training institute, we go to another course kabisa more practicals than even theory. Wanafunzi kwa wadia, wanakokuwa na ile tamu ya mtaro mwenye ebintubina kia kwa ebintubina. Wono, wetanya wona nako tanga, tubwata chi machine chingia cha kisasa, ichichike ndata bono. Chigenda tagoje chinda tubwate as school ita karakata no training institute. Chi department de Jones bino muntu omerwa kwa na gaika. Chi consideroro kagete bali bako certificate ya karoka ya gatemete no training institute ngate mwara chirotre karwa ko tanga siko sie chi ko school ito ngate mwara chi machine stopwate. Niko chi cha kisasa. Ejitiro ya industry boniga. Umwanafunzi gago jalia yako somo kabisa umenya kutumia ibintu byonse byako soka iskalia nigarita yali mwanto manyite ngenda chokora bone atoko naiga buna bono tuikira se program na one program ne roro ikorokunga dual training tuikira wana stoko kore program iye toko somia emitinge tutayese mitinge tatu ase tameyemo etamende ko bwatia tuwa tubu mwanafunzi ogenda se industry go train na bono food and beverage for example ya tengo hospital management umwana akoswa emitinya tatu twa mutuma ogenda kuigiria ogenda se hotel ese mitinya ne tatu naende andira ni school ando masomo andira no chikorora kirwa osomo bon amasomo ni gare amayango da manzubori school etero mutwa engote bono wetanya bono uno mwana agochaiga already oyo muntu kwanire maganaye una gojalia keroka technology institute nayo kali kitike school ga tayari ni utoko mo mwerekeo anya kama ete course soko tayari uchore course ya chokora ni utoko mo konya wa apply course hiyo anya tapwa tuko chora kuno stawa tintende onsi etoko mo ira service ya office of career services wanda wekaranza no yo minto mero iwa wera sana byano mo iboli kabisa mo ira through departments mo gaiti ngora umwana ro ga decided mwana kai kira ese school eto akaroka nigo toko mo encourage umwana wa apply igendo ko scholarship na we go help in fact amasomo naga ni wana kwa nande ganga no mwana oranje amasomo ni squeeze ni ganga buna alibusa lakini tari ngambusa kinda banga buna ambusa yani abere rais tari basa jina chikali nyinge ni matawe umba ko manga kinga chiba saune nga chikali ko ruereje umwana ka ajira ali school eto akaroka teke no training institute eto ko mega program ko na scholarship chiba sanchira serikali ko cheyarwa eko ewakanira mwanafunzi oyo paka akole program hii alafu toma ko apply ndio help loan bono wetani abo help loan yeko mwakanira ya muichoreri chiri hata serikali ko ya mwange scholarship ito wakana lakini help ya apply help alafu chichora cha muichoreri ase balance ya bwate andi cha mutumiri china uchi utumeka tuko ngapke
wana kera kero omwana achire kero to mukonyire ndo ko mukonyo apply amagana scholarship nawe amagana help omwana omawika ko wengana information iri enana ine to kutuma groups wana ya omakondo ba placed kolengana na room information iri na wana mwana utari ko nyara pio to batwe boli bacho bamwika se pand 1 pand 1 ni no wana wato konyo kone mono eserikali chiko mwa percentage igor mono oso ko mukonya scholarship igor mono in fact 70% ko mwa alafu ya mwana loan was help 22.5%. Wana kwa nyoro mwana school fees ya uchikuru so mufuko elunga household nige ntubuna chiru sana joga so mwako munyi. Via sana abuse scholarship anena mone chichikuwa tuko ane serikali ngento ki bakurigeri nande what percentage majority ya barokyo ba uchibanya kwa serikali. Bia mwana mwana anena mono ngento to chitwara ralia akara wanafunzi bachire nigo bako ba pressed na serikali kolengana na information actually as application form we go apply ine re chikogera abe kwase abwana to sebuna serikali kolengana information yaba serikali ndio ya judge ya romo na funsi yo chibesere ngabande kwaewa buna scholarship ine ro anenda sota na re kumata so turanyona kera abenga kolengana information ya for example nga ende na nya kata skru na funsi na kwa ingo nyorale kero mwanafunzi na ba kuinyana utari kuinyana ngonyora this program GPS juice nango kwa se program ya scholarship una bali banga bunango banyare takara kinende na watanga mbali kuinyara lende tutera ngamba bwa ta bwa kwa ne gasi kera ngo se program ye na wanyora for example band 5 ye na sawa kanwa ako ase kera abi ko se band 5 ngoe wale a percentage ikurukunga 30% scholarship alafu kera irugo kama kwa na help for 3%. Bono usko nyora ngawo kana era sauji wakana se school fees akwa kan 20% ijira around 18,000 aso mwaka. So aumba lipo wata at least yo kwenyara kuna sota nga bibo bali gasi. Spone ko wata kana information ki o mwanafunzi apply osarwa ase application form area so that the government has come place. Mbia sana singincho yebiro kwale kura kwanera tofauti regati yechi program chi mobade kubwa school tilitoza na college na universities amangana TVET programs nchira kichire tofauti kura sechi zile. Asante sana. Biamono maralia ekaroto kukwana about TVET program anenono kukwana kura karoka Technical Institute. Karoka Institute na bora kumsana ngangi bantu kwana about karoka. Chiko sirekeroka na wana hotanga nanda nene ni chiaki sasa muno kosa nota nyola university college jina to kwane. Eta voti ro ne ya TVET courses na university courses. TVET courses tuachire muno into hands-on. E course yo kwegera ya maboko kubwa ichirichi university na hotanga muno chiko chitagete wait kora jobs. Eka kwanda university muno ataye tia nena so no biso no lenga tucho kulipo. Ntubono ko irika ntubono ko chakaiga umwaka bana batebi kama ene pina onya kwa cha kirega sia utoka nishikuliko niwo ko irika tayari nando asoli ka bantu bande. That's why the government again to get investing sana se program ya TVET courses na TVET programs again to get investing mono and as to get the boniga to achira more on hands on ega sia maboko kigima chiko sia maboko kigima na ande bono etu to ikira bono to train yake buna wana tuma tsima te program ya banyagitari kaba ko train bako ruali nyagitari bako ruali anyu also mu school wake bana nyagitari baje ku practice abono no to 50-50 exactly wana abono to banga to kwa naiga to ko so mikidogo etamuye to batuma bagenda kwa masoezi yake anda bena bona ko nyoro mwana ko ruoro ama ete nda kora tata anta ko ni kuliko no kuliko anda soko tangana na mboni ke chibese chicho akonyo chibesa tara kora kwa somo ni school. Biamona sana toko genda ase Mr. Daniel Oreko amangana building and civil engineering. Ngira kwandre ikoro ye department yabo. Yerese rango ningie gofa. Moralia biya so kwangari bageri. Tian teba mangana building and civil engineering. Asa baiboli modo igarete program ya. Building and civil engineering. Department ya nana unoyo mtakwana department ya ni what department ina chinka and to what diploma in
building technology eitokonyoroka level 6 tukatwara diploma in civil engineering level 6 tukatwara land survey level 6 tukamagutwara building technology level 5 civil engineering level 5 tukatwara plumbing level 5 carpentry level 5 tukamanya gutwara level 4 building technology yere artisan tukamanya gutwara plumbing level 4 na carpentry and joinery kileve kinabo mwanafunzi awanzira level 4 kera akora mwaka yomo agende level 5 akore miaka ibere ama ikwenda level 6 yere diploma akore miaka 3 abebo moto regarite program ya totomera abana as a Karoka Training Institute chikosi kitoko abana na bajiko bakonya ase matuko agocha uno mwana akorire igani agasoka enyorere kenda tagete tagani tinga aje kuriko igagosoka eri komonyene una manyete kinyomba kerenga kinyomba kwa gachukire to nya kamenya isiko ihondo tagete kibundi kigokore gasi wakwanira mangana level 4 5 na 6 ekero kurigereria qualifications ki omoro ki wago takero nande oswa level ki senjo kurigere ngano nya chi subject injire mostly chigo chichara rigererwa department ya ngorigereria remere muri omwana akorete gusomoro ki wa kurigere tore na level 6 ijere diploma mpaka mwana atware sabu na physics please atware C minus na hiyo makonye kwa korabia level 5